Ali guys, ubanin sad ko ninyo kung ahata padong karon. So karon di ay for today's video ubanik ko ninyo kung ahata padong karon. Atong nakita nang hugas sila aras kabuutan. Bitaw guys, oy nang hugas sila kay ngaron today's video is birthday sa ako ang uncle si Kuya Ricky. So shout out ni Kuya Ricky, happy birthday kuya. Og salamat ka sa imong paletsyon na nabiya kayo sa imong manok nga adobo og spaghetti og dinuguan. So salami jud kayo guys. Basta gi-invite ka hala. Adto lang. Kung was ka invite ay na pala mo lang pagbuot sila ha. Unya pagkamanhuman ana, of course manglaag na sa karon kung ahata pa doon karon. So of course nagkalo kong nag-sunglass para ingnon sa tagwapo ba. Huy! Bitaw guys, oy nag-eyeglass ug nagkalo kay perting inita sa panahon sa Pilipinas ug diri sa Bohol. Grabing ita unya naglakaw ra ba punta. Bintaha og nagsakay ta. Unya kay wa man. So karon di ay mao na ang gasolinahan diri sa Bulilis guys. Kung kinsa to taga Bulilis hala, gasolina na mo. Kay duol-duol ra. Onya karon na anang kaubang gikuha nako sa salamat kaayo sa shout out ko ni Breath og ni Kuya Charlie og ni Kuya Dondon and then ni Kuan nila ni Joey nila ni 4D og ni Kuan Sean. So thank you so much man yung mga kauban guys nga mangnuwa og volleyball dito sa Barangay Emelda. Unta madaog me Pikachu. Chares. So ato ring i-flex guys ika naka-jacket guys nga naka-eyeglass. So shout out ko niya na po na siya personal blog or Facebook page si Mark Lasaka. Aras guwapa, wala labot na naka-brown ha. Char lang. So karon guys, abot na ta sa Barangay Emelda. Ang court nila aras kainit pa. So guys, wala na ko ka-video sa mga highlights kay ni Bagdok nami og negative zero dito dapita. Hoy! Unya guys, pagkatataod nang uli nami kay Perti gabi na kaazo. Onya guys, nihapit mo og tempura diri sa Lumangog nga area dapit kay gutom kaayo. So thank you so much ni Mark Lasaka sa iyang palibre. Onya guys, pagkabuntag atong gi-check ang ato ang garden so dagko na kaayo sa pohon maka-harvest ta diri ang dapita. Ang atong garden na atay karabantos, taong, batong, okra, og ampalaya, og kamunggay, og sili, og sibuyas. Kompleto na kaayo. So kay human na guys, so salamat kaayo. Ends itong videos guys, so shout out dahil ko ni Kuya Biker. Bitaw guys, nasa screen, itanawan ninyo sa screen. Please subscribe his channel. Salamat kay Kuya! So guys, before mag-end itong videos, ako nagpasalamat sa ning watch sa today's video, og ning follow, og ning share, og ning react. So thank you so much. Guys, hapit na ma-reach na to ang 300 followers. So follow na mo kayo guys. Og sa tanaw karon, please share my video. So thank you so much. Og amping ta kanunay sa ato ang mga biyahe. God bless.